Куке со электрон учебникъёсын урокъёс ортчытъяны кутским но, со шуэ: «Я бы сто раз лучше удмуртский язык изучал, чем другой, да, малы ке шуоно интересно, ой, тат мар гинэ уг возьмато». Ӟечесь-буресь, мон Анастасия Шумилова, «Кенеш» журналлэн валтӥсь редакторез. «Удмурт кылмы» подкастэ вуэм куноосыным вераськиськом удмурт кылмылэн историез но туннэ улонэз сярысь. Нош туннэ куноын Галина Витальевна Мамонтова, Дэри ёросысь Изгуртысь удмурт кылъя но литературая, ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Соин ик ми туннэ вераськом удмурт кыллэн школаосын дышетскон удысын улэмез но тусыз сярысь. Вот нырысь ик юаме потэ вал, кызьы тӥледыз улон кыскиз удмурт кылъя но литературая удысэ, ку кылдӥз малпанды сыӵе дышетӥсь луыны? Ну, та малпанъёс кылдэмын ни кемалась ведь, со вал 70-тӥ аръёслэн пумазы. Котькуд нылпилэн сямен ик, наверно, котькуд адямилэн сямен, мынам но дышетӥсьёсы та ласянь мыным юрттӥзы. Малы ке шуоно, Изгурт школаын со вакытэ туж зол дышетӥсьёс вал, мынам малпамея. Шумпотыса ветлӥськом вал литература урокъёсы, синмаськемын вал со дышетӥсьёсмылы, тужгес но ӟуч литератураен, удмурт литератураен. Мон со вакытэ ик паймисько вал, одӥг пол но тетрадязы но кытчы но уг учко но, 45 минут ӵоже мар гинэ вераса уг вутто вал. Кыӵе тунсыко верало вал со произведениос сярысь, о ведь, асьсэлэн улонэнызы герӟаса. И со ик, наверно, синмаськытӥз, и пыдъёс нуизы асьсэос удмурт университетэ. Озьы ик удмурт кылосбуръя факультетэз йылпумъям адями тӥ луиськоды. Озьы, озьы. Ага. Валче асьмелэн огъя удысмы, огъя факультетысь потэмъёс. Огъя историмы вань, о ведь? О, озьы, озьы. Ну вот, тӥ ас вакытады дышетӥсьёстылы луыса, школалы луыса синмаськиды удмурт литературалы, удмурт кыллы, нош туннэ вот вераськом макем туннэ нуналэ пиналъёс синмасько-а удмурт кыллы, но нырысь ик мынам тодэме потэ вал, мон малпасько, та учкисьёсмылы но тунсыко луоз. Вот мон тодэмъя, удмурт кылэз пӧртэм сямен дышето школаосын, озьы, кык пӧртэм дышетон программа вань. Озьы. Одӥгез со сӥземын удмурт кылэз анай кылэз сямен дышетӥсьёслы, нош мукетыз учебникъёсыз капчиятэмын, о. Озьы. Кызьы меда вот ужало Изгуртын, кыӵе программаен ужало? Изгуртын удмурт кылэз дышетонлы бадӟым саклык висъяськомы. Ну, малы ке шуоно, тани кема аръёс ӵоже кивалтӥсь луыса но ужай ведь школаямы. И удмурт кылэз дышетон, сое утён, сое азинтон, сое вӧлмытон мон понна, мынам эшъёсы, командае понна со милям одӥгез валтӥсь ужпумы вал. Соин ик удмурт кылэз дышетон туннэ но Изгурт школаын нуиське пӧртэм программаосъя. Вань луонлыкъёсты кутыны выриськом, шуысал мон. Анай кыл чотын, кызьы шуиськом, со традиционной программаос ведь, и «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» программая но ми удмурт кылэз дышетӥськомы. Малы со озьы пӧрме, кызьы ми сое радъяськомы? Тани нырысетӥ классэ пиналъёсты дышетыны кутскыкумы, Изгурт школае трос нылпиос лыкто, школа бадӟым милям. Тани, кылсярысь, куинь класс бичаськом ке, дэмласькомы анай-атайёслы бырйыны. Одӥгез класс комплектовать кариськомы, о ведь, бичаськомы удмурт кылэз дышетытэк, дышетон программа соослы лэсьтӥськом сыӵе. Мукетыз класс удмурт кылэз анай кыл чотын дышетозы, яке ӟуч сямен для владеющих шуиськом ведь. И эшшо одӥг класс комплект, тоже удмурт кыл пыртӥськомы дышетон программаязы, дышетон планазы, но «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» программая. И азьланяз но тӥни соос озьы мыно ини, преемственностез тоже чакласькомы. Но сыӵе школаямы но, ёросамы но милям вань одӥгез ӟеч, мон шуысал, амалмы удмурт кылэз дышетыны. Тани кин анай кыл чотын дышетэ начальной школаын, пичи ёзо школаын, со классын но куддыр тани кин ке бергес лыктэ, о ведь, Ижевскысь лыктӥсьёс милям туж трос пиналъёс, соос но со классэ шедьыны быгато, шедё, отын инты луэ ке. И вот витетӥ классэ вуэмзы бере милемлы управлениемы, дышетонъя управление ёросысьтымы, сыӵе луонлык сётэ. Тӥни со классмы но милям, А класс шуом ини сое, потому что сыӵе литераен кошко соос. Соос витетӥ классын кык группалы люкиськыны кутско. Кин дышиз, кин вераське, кинлэн семьяяз удмурт кыл улэ и нылпи вала. Соос дышето озьы ик анай кылъя. Соослэн дышетон планазы литература но пыре собере ведь. Вот, а мукетъёсыз со классын ик дышетыны кутско «Ӟечбура», удмурт кыл программая но. То есть сыӵе аспӧртэмлыко вань подходъёсмы, шуом ини, ой, ведь амалъёсмы всё-таки удмурт кылэз возьыны, дышетыны. Но со шуг-секытъёс, малпасько, кылдытэ удмурт кылъя дышетӥсьлы, малы ке шуоно, солы кык программаен ужаны быгатоно. Вот самой отын ик со фишкаез, со классэз кык дышетӥсь дышетыны кутске. Малы шуисько, дышетон управлениемы сыӵе луонлык сётэ, со ведь коньдон ужпумъёсын герӟаськемын. То есть одӥг классэз ог вакытэ кык дышетӥсь дышетэ. И отын ваньмыз луонлык сыӵе уг но сёто дыр кадь потэ мыным, малы ке шуоно, со ватсаса коньдон тыриське со класс понна, озьы ведь. И шуг-секытъёс отын уг кылдо. Шуг-секытъёс кылдыны быгато тӥни со коньдон ласянь гинэ, финансирование ласянь. И тани али же асьмелэн оптимизация ведь шуиськом, ведь модернизация мынэ, собере подушевое финансирование, куке пиналъёслэсь лыдзэс чакласа али коньдон лыктэ школаосы. Именно та вакытэ сое медам ыштэ вал. Вот пиналъёсты но верано ке, макем соослы тунсыко удмурт кыл. Мон малпасько, всё-таки удмурт кылэз анай кылдэ гажан, со пыӵа, юнма, арлыд будэмен ини, нош пичи дыръя со сярысь уд гес малпаськиськы, вот тазьы чаклано ке, оглом верано ке, макем ӟеч пиналъёсмы верасько на удмурт кылын. Тани мон, шуом, журналын ужасько бере, куд-ог дыръя пумиськонъёсы поталляськом школаосы но, милям пиналъёслы но вань удмурт газет-журналъёсмы, «Ӟечбур», «Кизили», и куд-ог дыръя уж ёлтошъёсыным ӵош озьы ик ветлӥсько но, чаклано, кызьы учкытэк кылёно ӧвӧл, макем ӟеч пиналъёс удмурт кылын верасько, куспазы верасько, но, конечно, туж кӧт ӝож луэ, куке чакласькод, кыӵе ке но бадӟым рос-прос удмуртлыкез утись гуртэ вуыса, адӟиськод ке, пиналъёс куспазы, шуом, ӟученгес верасько ини, вот кыӵе югдур тӥляд школаяды, тӥляд гуртады? Татын, конечно, лулӟылыса вераськытэк ӧвӧл, о ведь. Малы ке шуоно, Изгурт и котыр, мон шуысал, Дэри ёрос но, вань гуртъёс, кульчоен Ижевскез котыртӥм бере ини, о ведь, нокинлы но со, кызьы шуод меда, паймымон ӧвӧл ни, город туннэ Дэри ёросэ пуктӥське, город улыны кутске ми дорын и улэ но ни. И Дэри ёрослэн, наверно, со, может, адӟонэз, со, может, кызьы шуод меда, необратимый процесс шуом, мар-а ни ӟуч сямен, о ведь. Кытчы пырод, город вӧзын улӥськом бере, соин ик, конечно, удмурт кыл ум ватэ, шонерак вераломы, ӧжытгес но ӧжытгес кылӥськыны кутске, малы ке шуоно, пиналъёслэн вераськон кылзы ӟуч кыл. Сураськемын соос милям. И урокын соос верасько, выро, о ведь, кызьы быгато, мон шуысал ини. Звонок бере коридоре пото ке, ну вот, мар каром, ӟуч сямен верасько соос. Малы ке шуоно, школаын, ну, сыӵе вераськон кылзы соослэн. Но тани мон удмурт кылэз нуисько, отчыозь но нуи, о ведь, та дырозь но. Ноку но кылэме ӧвӧл. Мыным та кыл тунсыко ӧвӧл, мон та уроке уг лыкты, уг дышеты шуэмзы. Секыт куд-огез шуо. Я не понял, шуозы, о ведь, конечно. Мон шуисько, английскиез ваньзэ-а валад, математикаез но ваньзэ валад, о ведь. Нет. Ну вот, шуисько, удмурт кыл но озьы ик. Тыршыны кулэ, дышетоно. Но тани берлоез сыӵе учыр вал. Как раз со витетӥ классын кык группаосты огазеятэк ӧй лэзь. Урок нуи ачим кыказ ик группаын ӵош. Милям как раз дышетоно вал мынамъёсызлы «Гондыръёс» выжыкылысь Кузебай Гердлэсь отрывоксэ наизусть. Ну, мон шуисько, давайте возьматомы эшъёсмылы, кызьы асьмеос быгатӥськомы. Пото, верало, сыӵе мусо кылӥське, табере мынам со мукетыз группаысь пиналъёсмы, кинъёс ӟеч-а, бур-а, чабыны кутскизы. Сыӵе со мусо кылӥське, сыӵе соослы асьсэос но шумпото, быгато шуыса ведь, соослэн эшъёссы быгато шуыса. И тӥни со ведь тоже возьматэ пиналъёслэсь тунсыкъяськемзэс. Соослы со тунсыко, соослы со интересно. Шумпото быгато ке, пӧрмыто ке. Но вот тыршыны кулэ. Ага. Тыршыны кулэ. Верам дыръя мынам синкылие ик быльырыны ӧдъяз, туж мусо кылӥське зэм но. Но мон малпасько, тани мон аслэсьтым дышетскон аръёсме тодам вайисько ке, милям туж, туж трос часъёс вал удмурт кылъя но литературая, туж рос-прос, ваньмыз радъяськиз, туж ӟеч дышетӥсем мынам вал, Нина Ивановна Ботникова, салам солы верасько, бадӟым тау солы верасько. Мон но салам верасько, ӵош дышетским. Озьы. Тӥляд туж ӟеч вылэм, ӟеч дышетӥсьёс потӥллям курсысьтыды, зэм но. И вот соку но мыным потэ вал удмурт кыл, секыт ик со мыным потэ вал. Мон али но тодам вайисько, кызьы мон, уг тодӥськы, начальной классъёсын кадь-а, писпуосыз кылэз пумаз шонертэм буква пуктӥ вал, али ке но со мынам йырам улэ. Но зэм но капчи уг поты вал дышетыны. Но тани кӧня ар тӥ ужаськоды ини дышетӥсь луыса? 42 ар луоз ини. Сомында луэ ини дыр. Ага, ну, 40 арлэсь трос. Тани ӵошатоно ке азьвыл ужаны кутскем дырдэс яке туннэ нуналэз, вот макем зол воштӥськонъёс ортчизы дышетон, удмурт кылэз дышетон удысын? Удмурт кылэз дышетон удысын, может быть, туж бадӟым воштӥськонъёс но ӧз ортче, тани дышетон планын часъёс пумысь гинэ, о ведь. Азьло соос зэмен но тросгес вал. И ӵемгес-а, мар-а пумиськылӥм. Но отын шуг-секытъёсыз вал дышетӥсьёслы, тани ми кутскыку егит дыръямы но кыӵе пособиос но, методической журнал но ӧй вал, о ведь, кыӵе ке но разработкаос тани ӟуч кылъя но литература дышетӥсьёслэн «Литература в школе» журнал, сыӵе пособизы, поурочный планированиос, маръёс вал. Милям номыр но ӧй вал. Со вакытэ, конечно, ми сюлэм шугъяським, вообще шугъяським со удмурт кылъя урокъёсты нуыны, но мукет ласянь малпасько. Со ведь милемыз дышетӥз ӟечгес ужаны. Ми асьмеос утчаським, мар ке но малпам, о ведь. То есть сыӵе творческий подход вал урокъёсты нуыны. Али ваньмыз вань. Мар гинэ ӧвӧл али. Со удмурт кыл порталмы но, о ведь, «Удмурт кыл дунне». Журнал потэ, кыӵе гинэ учебникъёс поттэмын ӧвӧл, электронной учебникъёс вань, ужа но ужа. Сыӵе бадӟым ресурс кылдытэмын, ресурсъёс кылдытэмын. Но мынам малпамея, дышетон планын, конечно, удмурт кыллы часъёс ӧжытгес ик. Тани 3 час по традиционной программе, шуиськом, анай кыл шуыса дышетӥськом ке, со 3 час пӧлысь кыкез кыл, одӥгез литература. Яке тани выль ар бере милям школаямы, ми озьы дышетӥсьёсын вераськимы, полтора кариськом, тросгес литературалы саклык висъяськом ни, малы ке шуоно литературной произведениосты 1 час ӵоже 34 урок ортчытыса гинэ программаез туж секыт. И пырыны но со произведение мургес, о ведь, секытгес. А азьло, тани тодам вайисько мон, кыӵе ми мур пырыны быгатӥськом вал со литературной произведениосы, Любовь Петровна Фёдоровалэн потыны кутскизы сыӵе, мукетъёсызлэн, Арекеевалэн, Шибановлэн статьяосы потыны кутскизы, и со статьяосты басьтыса, пиналъёсынмы тужгес но бадӟым классъёсын, укмысэтӥ, 10-тӥ классъёсын, прямо озьы произведениосты учкыны выриськом вал, мур пырыны. Али озьы уггес луы, малы ке шуоно, ну вот, удмурт кылзы вольыт ӧвӧлэн, о ведь, куанергес со луиз. Со ласянь шугъяськонъёс вань, конечно. Ну вот, литература сярысь вераськон потӥды бере, со понна мынам ваньмыз пушкам, конечно, бугырске, со мынам яратонэ но, сыӵе висёнэ но. Озьы, мынам но яратонэ. Удмурт литератураез тросгес мед тодозы, тросгес мед лыдӟозы шуыса потэ. Вот кылылэме вань, удмурт пиналъёс но удмурт литератураез дышетыку, куд-ог дышетӥсьёс веразы вал, ӟучен но лыдӟыло ини шуыса, ӟуч кылын берыктэмъёсты, вот. Но сыӵе ӧжыт часэн мар гинэ пинал тодыса вуттэ, вот кыӵе нимъёсты ке но соос, мар али тодэ на удмурт кылын, удмурт литератураез дышетӥсь пинал школаын, кыӵе нимъёсты ке но со тодэ, кыӵе произведениосты, марлы саклык висъяськоды? Кыӵе писательёсты, ведь сётыны выриськом одно ик. Конечно, ми тыршиськомы программаез ортчыны ик, шуом ини. Ортчыны ик, со сётэм нимъёсты, произведениосты пиналъёс мед тодозы шуыса. Соин ик Ашальчи Окиез но, Кузебай Гердэз но, Кедра Митриез но тодозы, Красильниковез но, Ар-Сергиез но, Флор Васильевез но. Но макем мур тодозы, макем шӧдозы соослэн творчествозылэсь, кылёсбурзылэсь аспӧртэмлыксэ, чеберзэ, узырлыксэ. Конечно, со ласянь юан мукет ини, о ведь, валан, веран. Малы ке шуоно, кызьы вал, ну, тани ог 10-15 ар ӵоже, даже талэсь азьвыл, мукет сяменгес ай со произведениосты учкиськом вал, мургес. Туэ озьы уг луы. Тодыны тодозы ик. Литература урокъёс мыно ке. Но тани «Ӟечбура» программая со литература урокъёс ӧвӧл. Вот. А только анай кыл чотын дышетӥськом ке, литература урокъёс вань. Писательёсты, произведениосты сётыны выриськом. Но соглаш луо, татын уг ваты, куддыр ӟуч кылын но лыдӟиськом произведениосты. Ну, кызьы, жаль-а шуод, шумпотод-а, озьы ке но лыдӟо шуыса, тазэ мон но вераны уг валаськы. Озьы, может быть, ог ласянь шумпотоно, ӟуч кылын вань но, тодо ик, что ведь макем мур валалозы ни соос удмурт шӧмзэ. Озьы. Соиз. Ну, мон малпасько, со маиз ке но пыӵаз ке, тысез усиз ке, оло маке будэмъя но потоз, вот чакласько, туннэ нуналэ тани егитъёс но, кудъёсыз, шуом, чик но дышетэмын ӧй вал удмурт литератураез школаын, соослы тунсыко со, соослэн тодэмзы потэ, мар сярысь гожъяло удмурт писательёс. Конечно. Асьсэлэсь выжыоссэс утчаса, соин ик со кӧня ке часъёс но, со тодон-валан но, кудзэ тӥ али сётӥськоды, оло, пушъёз ай, ӝужалоз ай, кӧня ке аръёс ортчыса. Оскиськом. Кидыс куштӥм ке. Озьы, озьы. Ага. Кинлэн ке но со будоз но. Электронной учебникъёс пумысен кызьы соосъя уж радъяське, малы ке шуоно, вот мынам вакытам со ӧй на вал, соин ик туж тунсыко сое тодыны. Ресурсъёс сярысь кӧня ке кыл верам ини, о ведь, но учреждениос пӧлысь мон нимаз висъясал нырысь ик, дыр, институтмес. Институт, Надежда Ивановналэн институтэз ведь, Ураскиналэн. Соосын милям школамылэн, да и быдэс ёрослэн но дышетӥсьёслэн туж юн кусыпъёсмы милям тупатэмын. Тани куке электрон учебникъёс потӥзы, со сыӵе туж узыр ресурс, малы ке шуоно, урокын отын ик спектакльысь люкетсэ но возьматыны луэ, писательлэсь куаразэ но, ваньмыз со отын бичамын, огазе дышетӥсьлы утчаськыны ик кулэ ӧвӧл. Кырӟан но отын ик сётыны быгатӥськомы. Отын ик тренажёръёс но сётэмын тодэмдэ эскерыны, сыӵе зол ужамын со бордын коллектив, о ведь. И куке апробациос кутскизы со электрон учебникъёслэн, нырысь ик начальной школаын кутскимы, тоже тодам лыктэ одӥгаз, одӥг пияшмылэн верамез, ӟучомем пияш лыктэмын даже вал. Куке со электрон учебникъёсын урокъёс ортчытъяны кутским но, со шуэ: «Я бы сто раз лучше удмуртский язык изучал, чем другой, да, малы ке шуоно интересно, ой, татын мар гинэ уг возьмато». Вот, сыӵе ӟеч ресурс, ӟеч луонлык кылдӥз удмурт литература урокъёсын. И вот институт сыӵе инновационной уже но кыскыса, пӧртэм апробациосы кыскыса, дышетӥсьёсты будэтэ. Дышетӥсьёсты будэтэ, ми утчаськиськомы, и соин ик удмурт кылэз дышетонын, азинтонын та коллективез мон нимысьтыз пусйысал. Бадӟым уж нуэ институтмы. Кыкетӥез со «Вордскем кыл» журнал. Асьмелэн, мон тодӥсько, мукет кунъёсын, элькунъёсын, кызьы шуом меда, республикаосын шуом ни ведь, улосъёсын, кыл уг шеды ай, сыӵе журналъёс ӧвӧл, а милям вань. Со ведь тоже кут но ужа. Кыӵе гинэ отын методической статьяос уг пото. Аслэсьтыд опытысьтыд но келяны быгатӥськод, аслэсьтыд малпанъёстэ вераны быгатӥськод. И вот тӥни со та журнал, «Вордскем кыл» журнал, тоже туж бадӟым юрттэт сётэ дышетӥсьёслы. Вот тӥни соосты мон висъясал. Удмурт кун университетысь но, Удмурт кун университетысь преподавательёсын ужаськом. Тани студентъёс урокъёсамы ветло ведь, яке ми отчы мынӥськом, вераськом, Институт развития образования кафедраын тоже ветлӥськомы, соосын кусып тупатӥськом. Ну вот, ваньмы сямен ик. Может быть, ми городлы матын но сыӵе юн кусып тупатэмын. Мон туннэ вераны уг быгатӥськы кыдёкысьгес ёросъёсмы сярысь. Но вот Дэри ёросын туннэ удмурт кылэз тунсыко дышетыны, со процессэз, ужрадэз тунсыко карыны туннэ луонлыкъёс трос. Ну, театр но матын, озьы, ведь ваньмыз татын, ки улын. Ужа но ужа, мылкыдыд гинэ мед луоз. Озьы. Ну, трос ӟеч гинэ кылъёс кылылэм вань Изгуртысь школа сярысь, но вот тунсыко кусып возиськоды-а тӥ удмурт кылъя мукет ёросъёсысь дышетӥсьёсын, макем вань-а дышетӥсьёслэн асьсэлэн кыӵе ке, кызьы со нимаське, огазеяськонзы, юрттӥськоды-а ог-огдылы, кыӵе, шуом, школаослэсь озьы ик адӟем кариськоды? Ну, сыӵе системно, юн кусып тупатыса, наверно, уг ушъяськы та ласянь. Но пӧртэм ужрадъёсы, конференциос ортчытӥськомы, семинаръёс, совещаниос ортчытӥськомы, Киясово ёросын, Пичи Пурга ёросын кусыпъёс сыӵе тупатэмын, ог-огмы доры потаськомы. Мон созэ верасал. Ну, тани пӧртэм конференциос дыръя тужгес но ведь, семинаръёс дыръя. Тани кемалась ик ӧвӧл Баграш-Биграе ветлӥмы. Но институтсэ радъяз, со семинарез учкимы, Моньяын тани та нуналъёсы вал. Ветлӥськомы, потаськомы ог-огмы доры, учкиськомы ужамзэс, о ведь, нылпиос шоры синмаськыса бертӥськомы, нылпиос шоры учкыса, тани Баграш-Биграын сыӵе, нуш-нуш, лад-лад удмурт сямен верасько пиналъёс но. Куаш-куаш ужам потэ на сыӵе нылпиосын. Туж умой, чапак со школаын, со школаез ик мон йылпумъямын. Соин ик шумпотӥсько. Школа аръёсме тодам вайи на бере, вот мон туж яратӥсько вал, зэмзэ вераса, контрольнойёсты, диктантъёс гожъяны туж яратӥсько вал, но мон школаын ноку со сярысь шара ӧй поттылы, малы ке шуоно пинал понна со кызьы кырыжгес учкысалзы дыр, мон малпасько, ӵошен дышетскись эшъёсы. Соин ик мыным озьы ик тунсыко потӥз вал со электронный учебникъёсты, но мон кӧня ке пырай вал, кӧня ке люкетъёсаз, чапак тренажёръёсъя, отын юанъёс, быръылӥськод, туж тунсыко, мон, зэмзэ вераса, ваньдылы ӵектӥсько, вот эсэ пырыса со учебникъёсын тодматскыны, учкисьёсмылы но, вот Роман Валишинлэн-а, мар-а, творчествоезъя мон кыӵе ке но контрольной ужез быдэстӥ вал, но мынам одӥг янгыше вал, жаляса верано. Вот, зэмзэ вераса, туж туала пиналъёслы ведь со кельше. Туж со, ну, со квест выллем, со шудон выллем, соин ик, зэм но. Ну, ми дышемын ни, куатай ик пиналъёс зӥбылыны, зӥбылыны, да. Туала нылпиос озьы, я класс тани ӟуч кылын сётӥсько ке задание, шуо, эшшо сётэ на, гожъяны тальна. Отын же капчи, зӥбылыны кулэ. Озьы, озьы. Гожъяны ӧвӧл кулэ. Ну вот, дышетон, кызьы ужын, пинал но дышетӥсь сяна вань на анай-атайёс, тани шуиды, пиналъёслэсь огпол но кылэмды ӧй вал, малы мыным со удмурт кыл вал-а, оло, анай-атайёслэсь сыӵе лек, кызьы сюлмез вӧсь карись кылъёсты кылэмды. Лекъёссэ ӧй вал. Лекъёссэ ӧй вал. Но сыӵе куриськонъёс вал, но анай-атайлэн ведь пиналзэ капчигес мед пиналызлы луоз, о ведь, жаляськом, яратӥськом. Сыӵе юанъёс вал, уг луы-а мукет классэ поттыны или мукет группае. Но учкиськом ни индивидуально котькудзэ. Но сыӵе басьтэ со удмурт кылдэс дышетон планысьтымы, малы опять удмурт кыл, одӥг пол но сыӵеез кылэме ӧвӧл. Соиз понна мон котьку анай-атайёслы тау карисько. Кулэлыксэ, малы та кылэз дышетоно, не просто удмурт кыл мед улоз шуыса, а мар со сётэ, пинал кык-куинь кылэз дышетэ ке, мар юрттэ солы, кыӵе развитиез ведь азинскыны солы. Тӥни со сярысь учёнойёс, наверно, вераны кулэ на эшшо. Малпасько, вот сыӵе пумиськонъёс ортчытъяно анай-атайёсын эшшо. То есть сыӵе лэсьтымтэ ужмы вань на ай. Озьы, мынам малпамея. Или ляб лэсьтэм ужмы. Оло, озьы но. Вот вераськонъямы тодам вай, кылем арын «Кенеш» журнал радъяз вал «Люкетъёс» нимо литературной вожвылъяськон, и отын одӥгез вормисез луиз вал Мария Васютина, со чапак Дэри ёросысь озьы ик потэм егит писатель, со ожмос, Черкогурт дыр со, Бабино. И вот солэн «Сизьыл шунды» веросаз чапак суредамын вал егит дышетӥсьлэн, удмурт кылъя дышетӥсьлэн улонэз но ужаз пӧртэм шуг-секытъёс, кудъёс пыр со потэ, анай-атайёслэн валамтэзы но. И вот пиналъёслэн но удмурт кылэз одӥгез каремзы но, вот дэмласько учкисьёсмылы озьы ик та веросэн но тодматскыны, мон малпасько, вот. Тодматсконо. Отын зэм но дышетӥсьёс быгатозы ик дыр, жаляса верано, тодманы всё-таки та веросысь асьсэлэсь но асьсэдыз тодманы. Шуг-секытъёссэс. Удмурт кылэз гажан, школаын пыӵатон сяна, конечно, со школа бордысь гинэ уг поты, туж тросэз потэ семья бордысь, котыр улонысьтымы но макем трос пинал кылэ, адӟе удмурт кылэз, тани шуом, туннэ нуналэ но пиналъёс гинэ ӧвӧл, ваньмы телефонъёсмы борды бурмемын, отчы мертчиськыса ветлӥськом урамъёсын но, и трос-а отын удмурт кылэз, тырмыт-а со, шуом, тани пиналъёс блогъёс, пӧртэм мультфильмъёс учкыны ярато. Семьяын макем удмурт кыл, кызьы, макем бадӟым инты басьтэ, вот кызьы тӥ та югдур шоры учкиськоды, вот школаысь потыса, пинал макем удмурт кылэн котыртэмын? Кызьы меда татын шуод, о ведь, конечно, соглаш, туж тросэз потэ семья бордысь. Но верасько-а туннэ семьяын? Тырмыт-а со, улэ семьяын? Нош ик тодам лыктӥз, кемалась ик ӧвӧл, дышетоно пиелэсь, витетӥ классын, анаезлэсь юасько, анаез удмурт, атаез ӟучомем удмурт. Но пизы дышетэ, вераськыны выре, вераське. Может, сокем вольыт уг, но вераське ведь. Мон шуисько, вераськиськод-а семьяды удмурт кылын? Ой, шуэ, автоматически ӟуч кылын вазиськисько но всё. Пиналъёс, пиналэсь, бадӟымез вот пиналзы витетӥ классын дышетске. Мон уг тодӥськы, кызьы меда татын солы дунъет сётод, о ведь. Нош ик шуи ке, семьяосмылэн адӟонзы со умойтэм. Но семьяын удмурт кыл улыны кулэ шуыса, конечно, татын мон номыр выльзэ уг усьты, номыр выльзэ уг вера. Со озьы. Вот аслам чакламея, тани оло Ижевскын улӥсь егит семьяос, может быть, даже тросгес удмурт сямен али верасько. Может, ми доры ӧз вуы на со, а мар-а шуод, сое валан. Может, ми ӟучомемынымы пока йӧнъяськиськомы. Городысь егитъёс та ласянь ӟуч кыл верало, продвинутоесьгес-а, мар-а шуод меда. Туннэ трос вераським школаын но, семьяын но удмурт кылэз утён-а, кызьы сое дышетон-а, пиналлы удмурт кылэз гажан мылкыд пыӵатон сярысь но. Вот кызьы тӥ малпаськоды, мар карыны быгатэ котькуд удмурт адями, асьмелэн удмурт кылмы мед азинскоз, мед улоз шуыса? Вань-а сыӵе, оло, методической пособиос, кытын гожъямын? Ӧз на потэ, ӧз на потэ на сыӵе методической пособиос, о ведь. Малпасько, мар карыны кулэ котькудӥз адями. Ну, вераськыны аслаз анай кылыныз. Малпаськытэк. Кулэ-а со мыным, ӧвӧл-а, со анай кыл бере, о ведь, асьмелэн со кылмы, соин кин вераськоз но асьмеос кем вераське. Сое валаны кулэ нырысь ик. Собере берлогес ведь валаськомы сое. Кылэз тодэме со узырлык шуыса. Мынам со узырлыке. Котькуд адямилэн со узырлыкез. Но сое берлогес валаськод. Школаын дышетскыку со сярысь, может, уд но малпаськиськы озьы. А сое валаны, дыр, кулэ. Мынам малпамея, удмурт адями со туж эсэпо адями. Мед юрттысал со кылмы озьы ик асьмелы йӧно кыльыны, эсэпо кыльыны. Удмурт кыльыны. Удмурт кыльыны. Озьы. Мон пиналъёслы но шуисько. Вот мон удмурт кылъя дышетӥсь ӧй ке луысал, мон удмурт кылме ӧй ке тодысал, мон туннэ таӵе адями ӧй луысал. Мон берло дыре озьы ик малпаськыны кутски, вот малпаськисько, мон ӧй герӟасал ке улонме удмурт кылэн, литератураен, лулчеберетэн, али сое пушкысьтым поттӥд ке, басьтӥд ке, мон асме уг адӟиськы, мон буш инты кадь аслым потӥсько. Конечно, конечно. Мон мукетъёсызлэсь висъяськемысь дугдо. Мон со уг луы ни Мамонтова Галина Витальевна. Тау бадӟым, Мамонтова Галина Витальевна. Тӥ сыӵе вань шуыса, но туннэ удмурт кылмы сярысь удмурт кылын вераськыны быгатӥм шуыса.